Dam maw Zomi, tuni Public Voice TV, Zoland Voice TV Awareness Program pan hong muak ung. Pumkhat suah ding, kilem ding, ki-it ding, a gengen le a vei mahmah vive hi hang. Ahi zongin a semkhia kitawm mahmah lai hi. Ei minam sungah tuni dong mah kilemna, kipumkhatna om thei ngiat lo hi. Tua ahih leh kuate hanga kilem lo i hi hiam? Kuate hanga hizah kilem lohna piang hiam cih thulu tawh tuni awareness program kikum khawm ni. Tulaitak Zogam sung thupiangte en lehang, ei sungah makai lianpi pawl nih om cih thei hi. Tua makai tegel pen lunghual le pumkhat suaka hong kalsuan ding uh i lunggulh mahmah hang hong kalsuan khawm thei nai lo uh hi. Tua ahih leh bang hangin hong kalsuan khawm thei lo uh a bang kisapna om hiam cih ngaihsut huai mahmah hi. Gentehna in ah khua khatah a kiveng unau sanggam innkuan A le innkuan B te omkhawm uh hi. Innkuan A ten tanu nih nei a, innkuan B ten tapa khat nei uh hi. A zite a tate uh pen ki-it mahmah a, a innkuan nih vua nuamkhawm dahkhawm liailiai uh hi. Nikhat khualgamla panin zin hong tung khatin innkuan A te tungah, na sanggam B te pen piang mahmah kei. Ko khualam hong pai uh teh, no hoih lohna thu bekbek hong gen den ci-a na kuppih thei zelzel mawk uh hi. Tua khualzinpa tawh a kiho simun a sanggamte hoih lohna bekbek genpih uh ahih manin amau zong a kizopna kiamin damdama tua sanggam innkuan tegel lungsim hong kigamla semsem uh hi. Nidanga a lo khawh khopna uh, nuamtaka a nasep khopna uh lo sungah kinialna vai khat hong nei uh hi. Tua thu lengleng teng hanga nopna mun pan kitot kinialna mun hong suak mawk hi. Tua huhau in innkuan A pan papipa in a sanggampa tungah khut hong khialin a sanggampa nuntakna hong bei lawh liang hi. Tua khit ciang innkuan nihte zong khua khat, unau khat ahihna uh tawh kiho loh phamawh, kidot loh phamawh ahih manin a kihoho uh teh tua khualzinpa khua ah innkuan B te tung zong a tung ngei lo na hi mawk hi. Unaute thu kantel lohna hanga a kihuat lawh uh a na hi gihgeh hi. I kinaipih mahmah, i ki-itpih mahmahte thu nangawn pen midangten gen siatsiat teng tawh ngaihsutna khial thei zel hi hang. Ei i kinaipih mahmah i vengte i va dot sang, ei sanga a gamla peka a tengte mot ciakciakna peuh tawh i ki-it mahmah i vengte, i sanggamte kihawkha mikmek thei mawk hi. Tua ahih leh i ki-it lohna pen thu thei lote hang hiam? Thu kician kan nuam lehang kan theih nading lampi om napi kan lo a thu leng peuh tawh um mawkmawk teng hang hiam? Tulaitaka ei sungah a om pawlpi nihte hihna taktak le nasepna ziate i theih nading pen tua kipawlnate i amau i Facebook official page te ahi zong, email te ahi zonga om khin hi. Hiah i ngaihsut dingah nang le kei in tua kipawlna nihte thu koi pan za i hi hiam? Khat le khat a kitotna uh, a kilem lohna uh koi pan thei kha i hi hiam cih pen hong thupi mahmah ding hi. Nambat khatna ah Facebook i fake account tawh lai kisuaksak thu peuh um kha i hi hiam? Nambat nihna ah Facebook pan upmawh a, a mot ciakciakte kampau peuh tawh tua thu zaulengte um kha i hi hiam? Nambat thumna ah tua kipawlnate i kamtai spokesperson ahi lote ciakciakna peuh pana thu uh kan i hi hiam? Tua kipawlna nihte thu en i gen kik teh koi pan i zak thute gensawn i hi hiam? Tua i thugente in hih kipawlnate kilemna lam tun zaw maw, kihuatna lam tun zaw maw? Nang le kei hangin kilem lohna lam a tutkhak leh tua tegel kilem loh nading a bawl pen nang le kei mah hi pah hi hang. Tua ahih leh thu kician koi pan kan ding? Pawlpite'n amau thu pulakna Facebook page nei ciat hi. Thu kipulak hun zong nei zelzel uh a, tua pan zong kidong thei lai hi. Pawlpite kamtai spokesperson-te kiang pan zong kidong thei ding hi. Zomite kipumkhat lohna pen nang le kei in koici khiap theih ding i hi hiam? Thu khatpeuh i genkhiat ma kan tel ding hi hang. Zomite kilem lohna pen nang le kei mawhpuak ahi hi. Nang le kei in thuman kan tel masa in thuman bek pulak lehang kilemna lamah a kimanawh toto ding hi. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.